Hnub no peb yuav mus ua teb, pais cog nplej puag saum lub roob saum no. Kuv muab hlawv yoov, kuv twb tsis nqa tus hlawv yoov a. Koj tsis nqa lam muab. Kev ces cog cog, ob tug hauv nab mus cog nplej kev phem mus no. Peb txoj kev mus ua teb ces txoj no, txog ntawm kev tshuam na. Nplua mus no. Peb txoj kev mus ua teb ces haib npaum no, kuj muaj ib tug choj no thiab mas. Tawg tus choj no tid. Mus ua teb. Ho koj mam laj nce toj mus txog saum teb. Mas nce toj, koj tuaj mus ua tsi? Lub 6 hli tuaj mus nrog peb cog nplej, kev nce toj heev. Chim. Txoj kev. Hnub no tuaj puag saum teb no, cov pom tsis tshua huv no ces yog huab xwb, pom niab xwb. Paub tias lub neej Hmoob tsuas tuaj mus ua liaj ua teb, cog nplej mas noj, sawv ntxov npaum no, puab twb tsis tau tshem hav twb mus yuav txog teb. Npaum li no los yeej tseem khwv ua luaj thiab xyov li, lub neej Hmoob yeej tsis hnov qab li thiab xyov li os. Tuaj txog, no yog lawv lub tsev, lawv lub tsev nyuj. Cov neeg ces tham luag huas tom no. Neeg coob mus no. No, tom noob nplej. Tuaj quaj ib pluag kev. Tuaj nce nce toj ces tshaib tshaib plab, tsis tau noj tshais ntxov tuaj. Yog noj nqaij noj pob txha, noj nqaij noj noj pob txha. Ua tuaj tsis laiv. Nag hmo nej tuaj taw thiab os. Mov xyaw nqaij, kua txob. Kuv tuaj nyob pem no siv ua koj na. Khwv heev, hais lus txawv tas. Tam sim no ces cov zog tuaj tas ib txhia na, ces yuav mus cog nplej na. Cov no yog cov yuav pes nkaug. Teb teb lawm. Tab tom npaj yuav mus. Pib mus zawm. Nplej siv lub no, cov lawv xub cog. Cov no. No ces peb cog ib kab ntau luag. Deb tiag tiag lub luag teb no. Peb lub zos tim no lawm, no yog peb lub zos lawm. Peb lub zos Nab Yis. Peb tuaj cog nplej puag saum puv huam.